guys. Manyaga na kami guys. Amo na pinggan mo boss? Oo. Mas gwapo-gwapo pinggan mo boss eh. Palis ka gwapo. Gwapo-gwapo pa si mo gwapo eh. Agdaman mga followers mo. Guys, si Mata guys. Manyaga ta kano guys. Maganda. Nah, is ba si masudan mo sa? Twitch ball ah. Paka sa idol guys. Bawalen tig aray mo. Guys, Mata guys. Wow, parin ako. No. Nah, inuga saya pa pinggan giso. Amo na kinakanan mo kada? Oo. Tanda ka boss no? Ano kailangan ko? Amo na imo kinakanan? Oo. Bodi mayo. Tago sa sakyan niya. Atagon man ha? Oo, tago na. Busog gaman? Masubok ko. Ha? Ay, di wow.